ja tuleb siia nüüd ka FC Tallinna tegevjuht Aleksaal on vastu tere sammuke lähemale ka. Päris rõõmus päev teie klubile täna. Täna jah, tegelikult tõesti aitäh. Rõõmus päev, esimene võit Premium liiga võistkonna. Selles suhtes me oleme õnnelikud, et pääseme edasi. Edasi meid ootab Tabasalu. Päris head võimalused edasi minna ka Kariga kevadesse. Pole mingi teisele me oleme kõik väga õnnelikud. Ja. Mis sulle mänguliselt täna meeldis? Mängulised, mängisime nagu võrdne võrdsega, et ei saanud aru tegelikult, et võistkonnad on erinevatest liigadest, et üks on kõrgemas liigast, teine on madalamas liigast. Mängisime väga isukalt, aga eks need karikamängud ongi sellised, et kõik annavad endas nagu 100% ja meie eesmärk, noh, tiime eesmärk, mida püstades Andrei Kalimulin ja president Sergei Gritsenko ja kaasarad ka mina tegelikult, need tegelikult me peame üritama pääseda võimalikult sinna nagu edasi karika, noh, Eesti karikas, et finaal ka nagu ei ole meie jaoks midagi üritamata, et kui noh, loosiga või jah, et selles suhtes järgmine on nagu Tabasalu, Tammekas kindlasti lihtsam, ei taha kuidagi öelda midagi halvasti nagu Tabasalu kohta, alati nendega on rõõm kohtud, alati nendega on head pingelised mängud, aga no, kui ütleme nii, kui jätkame samas vaimust nagu täna, siis sky is the limit. Siin ei ole mingit nagu piire võimatel. Ma arvan, et see on ka hea selline moraalne boost terole võistkonnale ja kaasaratud ka nagu ütleme nii järgmise hooaja nii-öelda valguses on ja sest alati nagu amatööridel ma ütlen, nagu raskusi nii-öelda komplekteerimisega järgmiseks hooajaks, aga ikkagi no, see nagu hoiab ikkas nagu praegust koosseisu koos kõigas. Selle suhtes me tõesti oleme üleõnnelikud Volkovile ja siis Tšerasil suured respektid. Volkov ei lüüa mitte vaikimalt ühta, et isegi kaks väravad tegelikult võisid olla tema arvel, seal oli post nagu ei vedanud. Tõesti see oli nagu hea mäng. Hea mäng, me oleme nagu väga õnnelikud. Ja. Kuidas teil nii kardinaalselt on õnnestunud see vormikõver ülespoole keerata, et oli vahepeal teil 7 järjestikust kaotust ja nüüd siis viimasest 5 äkki 4 võitu ja 1 viik seal hulgas siis Tammeka üle. No ma ütlen ausatekult, et mineks ole enam kedagi nagu öeldakse ja me lihtsalt enam ei mõelnud sellele mustale seeriale, kus olid need järjestikud kaotused, saime võidu, saime ka Floraga, ütleme üsna positiivse tulemuse kätte ja nii see kõik läks, aga ma ütlen ausatekult liiga ja karikast on natuke erinevad asjad. Liigas, kus üles tegelikult meil on ka ju nagu minu meesmärk on täidetud olema järgmiseks aastaks, mis et kvalifitseerunud sinna Liivima D-tasandile, see Liivima liiga see D-tasandile ja seega tegelikult kõigil on hea tuju tegelikult, aga hea tuju pealt kõik need suured edulood ka tulevad. Ma ütlen ausatekult, et meie jaoks nagu karikas nagu noh, võimalus lausa nagu korrata Santosega. Näiteks ja sa kuulid, miks mitte. Et me nagu väga tahame ka Euroopas mängida. Iga jalgpalluri unistus mängida kusagil Euroopalikas. Kui siin septembris hõikasid välja, et Premium liiga on ikkagi lähiaastatel eesmärk, siis tundub, et see tänane tulemus annab su sõnadele kaalu juurde, et Premium liiga meeskond ja suudate võita küll ja enesekindlad olla ja Premium liiga kogemus teil ju ka koosseisus on. No Andrei Kalimulin täna mänginud oleks veelgi nagu rohkem seda Premium liiga kogemus ka andnud. Aga ma ütlen aastatekult jah, et no mõtlesin, et ma tean, mida ma räägin tegelikult. Me teeme järjepidevad tööd selleks, et päästa sinna Premi ja selleks me kõik töötame, selleks me kõik elame. 24-7. Ja tänane tulemus ei ole nagu mingi juhus. Kui on vaja, siis nagu tõestame mitte järgmise tõle järgmise mööda vastasega, aga ütleme nii, järgmine karikas on Tabasalu ja me suhtume täie tõsidusega sellesse, sest ükskõik, millise tulemuse sellel võistkonnal ei oleks tegelikult, meil on alati raske nendega mängida. No, see on hea tegelikult, et nendega mängud on nii põnad, aga ütlen taas tegelikult. Kevadesse me ei ole veel nagu jõudnud, aga suure sammu nagu sinna poole me oleme teinud.
Okei, aitäh ja edu Tabasalumast. Aitäh.